bate rixu Ki nha silénsiu é barudju bus gritu Pode bate mas bate rixu Ki nha silénsiu é barudju bus gritus Pode bate. Salve família! Kel nhos manu Punga MC. Modi ki nhos sta família? Antis di kumesa vídeo inskreve na kanal, kumenta, nhos partilha, nhos dexa kel like pa fortalese kanal i pa subir atenson li na YouTube ok nhos entende? Vambora pa bu família. Wise sta ta lansa kel novu múzika Bu Sabe ta konta ku partisipason di se irma Ana Teixeira. Dos irmon ki sta djunta pa faze revoluson na hip hop kriolu. Kada vez más ta traze múzika ku txeu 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 moral, txeu txeu vertxei, txeu i txeu konteúdu nel i konteúdus polémikus i konteúdu ki sta ta ben faze txeu susésu i konteúdu ki sta ben faze txeu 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 barulhu na séna di rap kriolu. Nhos sta preparadu pa nhos odja pa kel múzika li. Wise fla ma é se primeru videoclipe djuntu ku se irma. Nton, bu ta odja ma es irmon dupla ki ten grandis talentu i txeu mural na flow sima ki odja kaba di traze bu djan flow ki Ana Teixeira poi ma é grandi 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 flow i na spera ma nhos ta gosta nhos ta suporta Ana Teixeira tanbe ta spera ma el ta traze mas kuza bunitu mas flow mas senas pa Es múzika ki sta ta sai oji li, nu ka sabe ki óra ki ta streia na YouTube pamodi ka tene óra, é un kualker óra ta sta na YouTube, ok família? Nhos fika ligadu, ok? Wise ku se Wise ku se irma djunta pa faze revoluson na hip hop kriolu. Nhos ta konkorda si ka konkorda, nhos dexa na komentáriu li, ok? Tamo junto. Ki lenbra vi vídiu, nhos manda pa un MC, tamo junto.